ГӀалгӀай мотт хьехар, из тахкар, шоай палхам нахаца екъар, уж декхараш шоай вахарах дийза, вахар а, балха а кертера дакъа цунна хетадаь. Иштта къахьегаш ба цхьабола гӀалгӀай метта а литература хьехархой. ГӀалгӀай мотт тоабеш хьинаре къахьегаш, гулламаш деш бола хьехархой. Цар цӀераш йовза а, лархӀа а йоагӀа аьнна хет сона. Царех я Инаркъерча номер 12 йолча школа хьехархо Кхоартой Ӏашат. ГӀалгӀай метта хьалах а, из бувцара шахьарашка а, юрташкара а берий башхало йий а, цун бахьанаш дийцар оаха тхоай къамаьлагахь. Массайтта шу хьалха-м сона хетар из башхало я аьнна юртарча берашта гӀалгӀай мотт дукха, дикагӀа хов, дукхагӀа а бувц, эзделца ба, сабарца ба аьнна хетар сона. ХӀанз укх тӀехьарча шерашка-м со цец ӀамагӀа йоал, ийрча дӀаараяьлча, уж зӀамагӀа дола бераш да хьона, аз дувцар юххьанцарча классашкара бераш. ГӀалгӀай метта листхулаш бер тхоай школе хезац-кх сона. Цец ӀамагӀа яьле хул со, хӀанз яхаш МагӀалбике ма йий со, сона хьалхашкара третья школе Малгобекский. Ер ма дий аьнна царна юкъе башхало йолаш, хӀанз таханарча дийнахьа хӀама дац, къизал дӀанийсбаьннаб уж. Пхи-ялх шу хьалха геттара башхало йолаш дар, юртара дараш бераш. ХӀанз сона хац царна фу хиннад, укхазара дараш, уж дӀанийсденнад-кх уж иштта. Хозаш гӀалгӀай мотт хилац, шоайла бувцаш хилац, е царна тӀехьабаьхкача ноаноша бувцаш хезац сона. Гуннахьара бераш а хьабувцар из эрсий мотт мара ца хилча. Иштта хьалъайттад таханара вай бераш, уж кхы ши-кхо шу даьлча фу хургда сона хац, бакъдар аьлча. Бахьан да уж телевизораш е уж телефонаш е уж къона ноаной ба, цхьаккха тайпара вай меттаца чам боацаш, из ца безаш, цох дош ца хеташ, гӀалгӀай мотт бувцаш хилча, доастам хет царна, цхьаболча ноаношта. Кхетадац цар из ший наьна метто мара сий ца доаккхалга а, цу наьна меттаца мара эздел ца Ӏомаделга а, гӀулакх ца Ӏомаделга а, гӀалгӀа ший мотт ца ховш хилча, гӀалгӀа хургвац цӀаккха аьнна хет сона. ЧӀоагӀа къа а хет хьалкхувш йоагӀача тӀехьенах. Дукха уйлаш ю, фу дича, фу хургдар хьогӀ, мишта тоадергдар хьогӀ гӀулакх аьнна, яхаш. Аз мо уйлаш дукхача наха ю, тхоайла дагадаьлча хьехархой, масса баргаш, кадаш, фу дергда ца ховш ба. Цхьан тайпара цхьа никъ ца лохе. Наьха сакхетам лакхлургболаш, цӀагӀарча дай-ноаной сакхетам лакхлургболаш, хӀаьта уж дукхагӀбараш школе хьабахкалехьа, дошкольный заведенешка, ясли, садикашка ма бий, цечара хьабоагӀашехьа, гӀалгӀай мотт бицбеле хьабоагӀа. Кхоартой Ӏашат я Россе Федераце заслуженни хьехархо, ГӀалгӀай Республика заслуженни хьехархо, РСФСР просвещения отличник, хьехархо-методист, Россе Федераце юкъарча дешара даькъа сийлахь болхло. Иштта «За заслуги» яхача совгӀатаца белгалъяьккха. Цул совгӀа дуккха тайп-тайпара майдилгаш а, совгӀаташ а да цунна денна. Дукха къахьег Ӏашат таханарча хьехархошта методически оагӀорахьа новкъостал деш. Цо арахийцад юххьанцарча классашка а, юкъерча а, боккхагӀча а классай гӀалгӀай мотт хьехача говзанчашта лаьрхӀа методичкаш. Дукха пайда эц хьехархоша цу тӀа гӀолла. Хьеха Ӏомавала безам болча наха доккха гӀулакх да из. Кхыметтел къахьега болалураш а планах а, темах а дукха уйла е езаш бац. Хьехархой методически кулгал а, из ше дӀадоладар а чакхдаккхар дийцар Ӏашата. Нохч-ГӀалгӀай паччахьалкхен университет яьккха йисте ма яьллинге вай Шолжа-ГӀалий тӀа юххьанцарча классашта хьеха безаш бола хьехархой кийчбеча педучилище балхе хиннар со. Цигача Ӏаламате чӀоагӀа лакха говзал йолаш, шоай болх беза-безаш, дукха нохчий мотт хьехаш хьехархой бар. Цу хана Джамалханов Зайндин яхаш ва из, массанена хеза хургва, деррига учебникаш оттадеш, методически кулгалхаш яздеш, чӀоагӀа ший балха чуийна саг вар из. Цунга хьожаш, из теркалвеш хулар со дилла, тха шинне чӀоагӀа барт цаӀ боагӀар, цкъаза ший гӀулакха ваха везаш хилча, оаха екъаш йола группах цхьана чубутаргбий Ӏа уж аьле, сога аз битий нохчий, гӀалгӀай цу студенташта хьехар аз. Цкъаза ший тӀехьашка Ӏохай, сога урок йолийтар, чӀоагӀа раьза хулар из. ТӀаккха цигача из болх цхьа иштта лоархӀам болаш латтар из, чӀоагӀа лоархӀаме хетар из, тем более хӀанз юххьанцарча классашта хьеха цӀабоагӀаш бола хьехархой из методика ца ховш цӀабаьхкача, школашка царна новкъостал де саг мичав, цудухьа сайна ма хулла царна дукха йийла урокаш тела, дукха хьехамаш дала, дукха рекомендацеш телаш, иштта болх бора аз, цхьа лаьрхӀа болх бора. ТӀаккха из еррига материалаш хьаӀайра уж, иштта цхьа из методически копилка хьавӀашагӀкхийттар. Юха со укхаза Инаркъе балха араяьннача шера цхьаккха тайпара дӀа-хьа хьежача йистхила новкъостал де цхьаккха хьехархо воацаш, Дала къахетам болба цох, Кхоартой Мажит Мурад вар, укх кабинете хьехаш вар, со хьаенача шера дӀабахар уж МагӀалбике. Даьллахь, из мукъа виса валара укхаза аьнна кхеташ, масса долча хӀаманна из деррига дозал хьатӀа са баламашта ӀотӀадижа, цунна кӀал отта дийзар со укх ишколе. ТӀаккха тӀехьа тӀабоагӀа-боагӀаш къонахий а болаш, царна а хьехам бе безаш. Иштта да из, сай из болх, из гулъяь материалаш, уж тӀаккха хӀара урока Ӏа лаьрхӀа кийчо еш хилча, кийча урок план ма йий из. Уж тӀатоха дезар тӀатохаш, дӀанийсъеш, иштта дӀайолаенна со пхелагӀча, ялхлагӀча, ворхӀлагӀча классе яц сога, бархӀлагӀча, ийслагӀча, иттлагӀча, хӀанз 11-гӀа класс йисте яьккха, хӀанз укх шера арахеца безам болаш я са, из литература я. Сохка массадолча хьехархошта дӀа-хьа дийкъадар, уж методикаш арахеца деза аьнна, сога хаьттача, из харцахьа хӀама да, хӀана аьлча са безам бац, са опыт яц, са наха дӀа-хьокха хӀама дац яхаш, Ӏа белхашехьа а, из ца оттадича ергьяц хьо, из ца яздича хьо ергьяц яхаш, иштта ца ховш дола хӀама де хала ма дий, тӀаккха язда ма дергдий, из яздича фу методика хургда цох, фу новкъостал хургда цох хьехархошта. Иштта дӀа-хьа ийцаяр, дӀа-хьа луш сога а кхаьчаяр ялхлагӀа класс. Йоазон. ТӀаккха ялхлагӀа класс сай из язъяь, со йисте яьнна дукха а я, аз цун кепа теха, Нальчике арахийца, из почти хӀанз шу дала доал хьехархоша леладеш дола. Цунца аз упражненеш, дидактически декхараш, дукха хӀама тӀа долаш, цхьаькха цу ялхлагӀча класса программа лаьрхӀа арахийца, из леладеш да. ХӀаьта юххьанцарча классашта аз масса йолча классашка яздаь долаш да уж. Сога цу хьехархоша чӀоагӀа баркал оал, валлахӀи, ер децаре оахош болх мишта бергбар хац тхона. Бакъда а да из, хӀана аьлча хьо тахан йийла урок яла дӀаэттача, мичахьа вадаргва хьо, мичахьара фу лохаргда Ӏа, тӀаккха инновационни технологеш, ФГОС ма йий даггара йодаш, хӀара шер-шера хувцалуш, керда хьогара декхараш хьона хьалхашка оттадеш, тӀаккха цу мел долча хӀамана тӀа а мича кхув хьехархой. Аз айса оттадаьча хана из мел долаш дола декхар цӀа Ӏомадий, фу дӀадех хьажий хӀара классе, фу ха деза из класс яьккха ваьлча дешархочоа. Иштта оттаяьй уж методичкаш, царех новкъостал хилча санна хет сона, хӀана аьлча, Ӏаламате дукха сога хьехархоша язду, деха а дех, шоашта ца ховр хоатта а хоатт, сайна могачох цар, со царна жоп дала. Отт сона хет, се декхарийна йолаш санна, хӀана аьлча, из болх бича, аз хьехар ца дича, хьан дергда царна аьнна. Из чӀоагӀа боккха а, лоархӀаме а, чоалхане а болх ба, хӀана аьлча беррига йоазонхой вахара кхоллама никъ, произведени анализ, цул совгӀа хьехархой а, дешархой а кхетамаш теркалдеш, оттадаьд Ӏашата методичкаш. Йоккхача паччахьалкхенашка геттара йоккха тоабаш вӀашагӀъехкаш, дукха низ, ха а, рузкъа дӀадодаш кхоачаш хулаш хилар. Цу белхашта юкъе да хьехархошта лаьрхӀа хьехара кулгалдар а, иштта балха тетрадеш а дешархошта лаьрхӀа, цул совгӀа дидактически материалаш а, иштта кхыдола Ӏилман белхаш. Са деша яьча хана денз цхьа оамал яр са, копилка яр са, копилкаш яр са. ХӀанз цӀагӀа а я сога уж, хӀара йоазонхочо, хӀанз бӀарахьежаш хул со, чӀоагӀа дукха моттиг дӀа а лоац кхоаж, хӀара иштта йоккха папкаш я из, хӀара вай гӀалгӀай йоазонхочох, со университете деша яьча хана, со цига яхача хана а, дукхагӀа хӀанз вай мел бола классикаш бий, дукхагӀа мел болчарца вӀашагӀкхетар хиннад са тха цӀагӀа. нах чубоагӀаш, гӀулакх доагӀаш, бовзаш, безаш, Джамал Янтякъан, Ведзижев Ахьмад, Чахкиев СаӀид, уж берригаш бовзаш, тӀаккха воспоминанеш царех йоа, царца даь карточкаш, цар биографеш, Грозный мел хинна йолаш йола статья, царех хӀаранех йолаш йола, ший мел йола хӀама йолаш яр сога. Деррига сона геттара чӀоагӀа накъадаьлар сона, вай хьона ма хой, хрестоматеш мара мичад вай классашка. ТӀаккха хрестомати мара ца хилча, йоазонхочох цхьа дош, хьехархочо нагахьа санна цхьа дика хьехархо хилча, цо йоазонхочун кхоллам дӀаболабеча хана е лекци йийший, е дӀаяздайтий, цхьацца йоазон балхаш ма дайтий цу берашка. Но из дайта таро йолаш дукха хьехархой бац. Цудухьа вай йисте ма даьллинге сочинени язъе, кхоллама болх язбе аьлча, из пайдана хилац берашта цхьаккха тайпара царна ӀотӀахьажа материал ца хилча. ТӀаккха учебник язде лаьрхӀар аз. Из эггара хьалха аз оттаяь методически разработкаш, 10-гӀча классе разработкаш яр. Цун классе учебник оттаде аьнна лаьрхӀача, уж сай, уж папкаш йий, хӀара папка сай йоазонхочоа дӀа ма кхаьччинге, сай папка хьа а йиллий, цу чура сай из материал хьанийсъий, иштта царца болх бора аз. ТӀаккха кхы дика новкъостал хилар, бакъдар аьлча, Мальсагов Абой литература, аз из айса книжка яздеш, из белгалдаьккхад, пайда ийца литература аьле, хӀара сай раздел йисте яьлча, дӀа ма хьекхадий аз цу юкъе дукхагӀа долча даькъе, вот цун критически материал йий, цунах пайда ийцад аз. Дукха, чӀоагӀа пайдана я. Мала вай литературе, гӀалгӀай литературе яха рубрика яр цун, почти хӀара шера-шера ара йолаш. Уж ерригаш йолаш яр сога гулъяь, царех пайда ийцар аз. Иштта новкъостал хилар-кх сона цу. ХӀара Ӏилманхо къахьегамхо ва. Ший вахара дукхагӀа йола ха тохкамашта хӀама довзара, лахара хьожаяь ва из. Хьехархо, къаьстта гӀалгӀай мотт хьехаш вар, тохкамхо ва. Цо ший балха зийна гӀалаташ, шийна хьалхашка этта хаттараш а хьажа-хьаже, царех нийсагӀдар къоастаде корта бу, мотт цӀенбу, тоабу. Уж декхараш-м, моллагӀча балха тӀа вале а, гӀалгӀай метта грамматиках, лексиках кхеташ волча сага хьакъ да. Ӏилманхой шоайла кхеташ, хозаш хилар эшар чӀоагӀа, цу гӀулакха пайда хургболаш. Тха школе, бакъдар аьлча, иштта ер ший специальность йоацаш вола саг тхона нийсвенна вац. ГӀалгӀай мотт хьеха хӀаьта-вета лоархӀавергвацар аьнна хет сона, ший из дийша воаца саг. А цул совгӀа, тха хӀанз школе аз хьийха болх беш ба укхаза йиӀигаш. Даим цар-м со се цец ама йоаккхаш, дика болх ма бу, дика хьеха ма хьеха, из хӀанз вай декада, наьна метта кхетаяь декада дӀайолаелча, из декада чакхъяллалца цец амах масса йолча уроках ваха кхоавац хьо. Хоза урокаш ма тел, йийла урокаш, яхьашка дакъа ма лоац, хӀанз укх шера «Язык предков» яхаш всероссийский конкурс я-кх вайна дӀайодаш. ВорхӀ доакъашхо вар тха, царех шиъ хьехархо яр, цу шин хьехархочо гран-при яьккхар тха, цу ворхӀ балхагӀа пхиъ гран-при яьккхар тха. ТӀаккха олимпиадашка дӀахьежача, конкурсе сочинени яхь из яле, малагӀа кхоллама балхан яхь из яле, протоколаш хьадаьхкача, ӀотӀахьоча тхо протоколашта еррига хьалхара моттигаш хул, районе, республике хул из. ТӀаккха юха хьога цкъа из протокол дена йоах сога, тхо хьожаш доахкаш директораш, вторые, третьи места. Вторые, третьи места не надо смотреть, а наши все стоят тут наверху. Цу хьехархоша хьехаш ба хьона, дешархой, дакъа лоацаш бола. ТӀаккха са ер выпуск кхо шу хьалха йистеяьнна дӀаяхар из выпуск. 14 бер мара дацар, царех ворхӀ бер филфаке деша эттар са. Дошо медалаш яьккха ший икк яр, миччахьа баха йиш йолаш бар, чакхбаь болаш бар. ХӀаьта именно вот гӀалгӀай мотти литератури, эрсий мотт, литература хьеха факультет деза тхо аьнна, кӀаьнк ба царна юкъе. ТӀаккха хьога цхьа конференце къамаьл дувцаш, цигача къамаьл деш Матиев Мухьмад царна хьехаш ва. Цо белгалдаьккхар, Инаркъера даьхкача берашта дика хов, мотт дика хов, деша а деш дика аьнна. Иштта По призванию вахача, результат иштта хул аьнна хет сона, бакъдар аьлча. Ший методичкаш оттадеш дукха гӀалгӀай метта книжкаш дола кхоачам боацараш гучадаьннад Ӏашата. Царна терко тӀаозаргйолаш, цу гӀулакха бехктокхаме болчаьрга кхайкарал а, дехар а деш хиннай из. Бакъда дукха хаттараш дисад юстардаханца. ХӀанз аз айса хӀанзарча учебникаш, вай юххьанцара классаштара учебникаш, Ӏаламате чӀоагӀа дукха гӀалаташ долаш, аз хьеха-хьийха дац учебникаш цига денз, царна уж поурочный планаш язъеча хана, цу учебникаца, цу учебник ларгӀа язъе ма езий са уж планаш. Цу хана чӀоагӀа Ӏаламате дукха гӀалат тоадир аз цар тӀара. Аз иштта гӀалат-м ца дича, цхьаккха саг гӀалат ца деш хургвац. Но аз дувцараш правилаш я берашта харцахьа. Харцахьа хаттараш оттадеш, цӀердош малав, хӀанз сево яхача хаттара жоп лу аьнна бокъо я хьаенна. ЦӀердожаре мара латта йиш мичай, малав мара мичад цӀердош. Но хӀанз цо дувцар кхоачам ба. Определени яла езаш я, определени, цӀердеша яла езаш определени. ТӀаккха цул совгӀа гӀалгӀай меттала 10 мукъа алап да, 10 мукъа оаз я аьнна латт. Ой, маца хиннай укхун 10 мукъа оаз, эрсий меттала мичай ворхӀ оаз мара я, е, ё, ю, я, йя яхаш долча алапаш уже белгалъяьккха оазаш йолаш ма йий, е, э яха оаз белгалъеш из алап долаш да. ТӀаккха ю, у алап да. Ӏаламате дукха къовсам лоаттабе безар, дукха хӀамаш дар, тӀаккха цул тӀехьагӀа масса болча хьехархошта декхар тӀа а дилла, уж геттара бехке болаш санна, уж хьехархой. Книжка шоашта хьаденнача книжкаца болх бича ма баьннабий хьехархой. НизагӀа из болх байташ, цхьан шера, шин шера, кхаь шера, хӀанз арахийцад уж юха. ХӀанз а цу тӀа Ӏаламате дукха гӀалаташ долаш да, бокъонаш харцахьа телаш, определение. Как можно неправильно определение давать? ТӀаккха тахан тӀехьа со ца кхеташ дукха хӀама да вай йоазон, цу тӀа даже дийшачарга, Ӏилманхошка хьадалел Ӏохайший, амбицеш йита-йитий. Со доктор ва, со из ва, ца яхаш. Цхьан когаш даккха дезаш хӀама да шоана ер. ХӀанз вай хьаийцача кеп, гӀалгӀай кеп, яхлача класс. Аз йоазув хьеха-хьехац хьона, эрсий меттала ший совершенный вид йолга сразу по вопросу определить де йиш йолаш я из, по вопросу неопределённой формы, что делать? Значит, много раз делать. Вай кхета езаш ма яр, но акхар Ӏояздаьр кхыча тайпара да, что делать, многозначность, действие несовершенно. Что сделать, уже в самом вопросе, по вопросу ты определяешь вид. ТӀаккха акхар яздаьд, ну, определяется по неопределённой форме, белгалца формаца, белгалдоаккх акхар из. Нагахьа санна яздаьд, дукха лентарахьа хуле, цкъа хилар, дукхаза хилар кеп я, цхьа лентарахьа дале, цкъа хилар кеп я. Аз ях, ай, терахь мишта белгалду оаш, ях аз, у неопределённой формы глагола не определяется же ни один признак. Ӏохайший хьажа вай, так, ну, я определила для себя, я ещё с института так определяю, да, олимпиадашка берий балхаш тохкача хана аз дилла хьехархошка яхад, нагахьа санна из гуш яха ха яле, фу дир яхача хаттара жоп луш, цкъа мара дийшар, яздир, цкъа хилар кеп я из, фу даьд тоже яха кеп, цкъа хилар кеп я. А нагахьа санна тахан язду, тахан язду, кхоана язду, лом язду, из дукхаза хилар кеп я. Хургйола ха вай хьаэце, фу дер да, яздер да, тахан яздер да, кхоана яздер да, многократность хул цох. Даже яха ханаш вай хьаийцача, хьалха яха ха, фу даьдар, яздаьдар, сохка яздаьдар, укх шера яздаьдар, тоже многократность действия. Хьалха яха яланца ха фу дора, яздора цо каст-каста ший наьнага каьхат, тоже многократно. Ше балха йолча хана школе хьехархой даькъ даьха дукха толамаш дале а, ца соццаш вай мехка а, доазол арахьа а конкурсашка дакъа лоацаш хул Ӏашат. Из дикагӀа болча, лакха говзал йолча хьехархой могӀарагӀа я, цу тӀара ца йоалаш хьайоагӀа. Оаха къамаьл деш, хӀанз тӀехьара ше дакъа лаьцача конкурсах дийцар хьехархочо. Яхьаш-м тайп-тайпарча яхьашка аз хоза хеташ дакъа лоац, масса йолча яхьашка, дуккхача яхьашка дакъа лаьцад. «За нравственный подвиг учителя» яхаш конкурсе вайна Ӏаламате хоза хет сона цу юкъе дакъа лоацаш. Из аз дакъа мел лаьцача шера республике СКФО хьалхара моттиг йоацаш дисадац тхо. Иззал цхьа дика конкурс я из. Балхаш дӀадахьийта дезаш я из, вайцига отборочный тур хилий республике. Юха дӀадахьийта цигача, хӀанз тӀеххьара оаха 2019-ча шера яхьлаьа моттиг яьккхар, хьалхара моттиг, Ставрополе награждени хилар тха цигача. Айса дакъа ца лоацандаь сайца балха болча хьехархошка: чӀоагӀа дукха хӀама дац шоана. Цхьа иштта ший кӀезига аз дӀахьехаргда шоана, цхьа нюансаш я цигача хила езаш. Безам бац, хӀана аьлча гу царна леладеча. ТӀаккха из «Язык предков» постоянно дакъа лоац. ТӀаккха массайтта шера подряд дӀаяхар из конкурс яр из Белгороде. ДӀахьош яр из «За образцовое владение русским языком в профессиональной деятельности» яхаш. Кхаь шера подряд цига яхье котйолаш хьаера со. ТӀаккха «Учитель года» дакъа лаьца вайцига котдаьнна, финалист всероссийского конкурса хилар со. ТӀаккха вай цхьана хиннача конкурсе эггара хьалхарча шера, эггара хьалха хьайийллача шера дакъа лаьцадар. ТӀаккха укх шера цхьа положени хьачутесса, дакъа лаца деза аьнна, конкурс яр, Всероссийский конкурс методических разработок для преподавателей русского государственного и языков народов России, конкурс яр из. ТӀаккха из конкурс дӀахьош хиннар, из конкурс кийчъяьр Федеральный институт развития родных языков яр при поддержке Министерства образования. ТӀаккха Ӏайийшача цун чулоацам Ӏобийшача, тӀаккха цига хинна номинацеш Ӏайийшача, йоккха йилла са дог эттар дакъа лаца. ТӀаккха йиъ номинаци яр, цигача аз хержа номинаци «К истокам народной культуры» яхаш яр. ТӀаккха меттах яр цигача, метта-м кхы а дакъа лаца кхувргда, а ер шу чакхдоалаш ма латтий, год культурного наследия народа. Ер чакхдалалехьа, цу яхье вай къаман культура, хоза гӀулакхаш, из дӀахьокха таро хургья-кх аьнна хеташ, цу яхье, ну, дукха балхаш дар дӀахьийта дезараш. Хьай арадийннача методичкай ссылкаш яр, аз ворхӀ-бархӀ ссылка тессар, шиъ яр йийла урок яр дӀахьокха езаш, тӀаккха хьай методический, педагогический эссе язъе езаш яр, «Мой путь в педагогику» яхаш. Видеоурок яхьийта езаш яр. ТӀаккха из деррига а хьалаьца, белгалъяьккха номинаци чакхъяла езаш яр. В рамках этой номинации содержание всех этих мероприятий должно было быть. Иштта кийчо яь, дӀаяхьийтаяр, цхьа ши кӀира даьлча тхога хоам бир, котъяьннай, хьалхара моттиг яьккхай аьнна. Финале чакхбаьннараш 311 саг вар, 46 регионера. Цар уж йиъ номинаци бекъабенна, со хиннача номинаци 85 саг вар. ДӀахьекхар аз вай культура, дӀахьекха вӀаштӀехьадаьлар, дукхагӀа цар лоархӀам баьр из видеоурок яр. Цигача зийр цар хьехархочун берашцара юкъамоттиг, цо лелаеш йола инновационни технологеш, хӀаьта берий мотт, хоза вӀаштӀехьадаьлар из, бакъдар аьлча. Аз из вай даггара уйла йича, материал еррига эрсий меттала кийчъяь хила езаш яр, гӀалгӀай урок лой, тӀаккха мишта дӀахьокхаргья, сенца дӀахьокхаргья, мишта гойтаргдар аьлча, сона эггара хьалха дагадехар «Боадонгар» яха роман дар, Базоркин Идрис. Цу романаца ше мел долаш дола вай бух, вай культура бух цигача дӀахьокха вӀаштӀехьадаьлар. Диплом первой степени вручается Картоевой Айшат Алиевне, учителю русского языка и литературы, ингушского языка и литературы средней общеобразовательной школы номер 12 имени Котиева, сельского поселения Инарки, Республика Ингушетия. Айшат Алиевна — заслуженный учитель Российской Федерации, заслуженный учитель Республики Ингушетия, почётный работник общего образования Российской Федерации, отличник просвещения. Главную заповедь своей работы учитель формирует словами своего отца и первого учителя Картоева Али Тавботовича: «Владеющий родным языком владеет всеми языками мира». Аплодисменты. дӀа объявлять деча хана председатель шозза-кхозза эссе юкъера выдержкашца «Владеющий родным языком владеет всеми языками мира», аьнна, из ер са цун эпиграф оттаяь. Массайттаза из юкъе кхоллаш, как сказано в работе победителя, яхаш. Хоза конкурс, хоза яхь яр, но эггара хьалха, укх шера эггара хьалха яьккхай из, дӀадода, тӀехьа тӀадоагӀача шерашка хургйолаш я уж кхы. Аз тӀехьа тӀадоагӀача шерашка сай балха бола сай къонах болча коллегашка из конкурс аз рекомендовать дергда, царна эшаш дола гӀо-новкъостал дергда аьнна хет сона. Ший къамаьлагахь Ӏашата белгалдир хьалха ше йолалуш а, хӀанз а гӀалгӀай мотт хьехача хьехархошта хьалхашка лаьтта декхараш мишта хиннад, тахан уж юстардаьнна лархӀа йиш йий а. Керттера дар из мотт кхы ца талхийташ лорабар ма дий, цига цу берий безам совбаккхар да. ФуннагӀа даь, моллагӀа ловзара кепаш юкъе кхийла а. Вай даьша вахашта из мел хала чакхбаьккха, таханарча денга хьабоалабаьб ма хой вайна, из бицбалар, из дӀабалар, цул халагӀа кхы къаман тӀакхача хӀама доацилга бераш дӀакхетар а, из декхараш, керттера дараш дисад хьона хӀанз а, хӀанз а хьалхашка латташ да, цига денз кӀезига паргӀато я хӀанзарча хьехархошка. Хьалха духьал из улге мел мара, цхьа учебник мара хӀама мичара, хӀанз мича бесса дале а, хӀара классе урока кийчо е долаш методически пособеш да, интерактивни улгаш да, компьютераш я, шийга долаш дола сурт, шийга долаш дола хӀама хьакийчдаь дӀахьокха йиш я. ТӀаккха интернета чу Ӏочувена, хӀанз моллагӀа йоазонхо хьаийца, хӀанз тахан урок яла езий со, цу йоазонхоца цхьа хана шиъ-кхоъ вӀашагӀкхетар телевидене хьакора ма доагӀа. ХӀанз аз 11-гӀча классе оттадеш йола со методически кулгал дий. Цу тӀа аз эггара хьалха вот гойтар гӀирс аьнна зийцан, цигача белгалдоаккх аз айса хьалъяха долаш дола цу йоазонхочунцара дар вӀашагӀкхетар дий телевидене. МалагӀа из айса скопировать дий, ссылка ӀотӀаоттий царна цу хьехархошта, мичара хьаэца йиш хургья. ТӀаккха из дӀахьокха вац таро яла хилар дагадоагӀа сона, со дӀайолалуча хана Яднаькъан Жамалдас, со ваьча лоамашка лаьча дехкар ше ешаш стихотворени яр, цу ший, хӀанз ма йий цу хана, цунах Ӏаламате чӀоагӀа доккха хӀама хетар из вай, цу хана пластинкаш ма ярий, цу тӀа из ладувгӀийтар, тӀаккха кхы Лорса Лида иллега ладувгӀийтар. Ай, тахан мел дукха таронаш я, мел дукха хӀама да, дикагӀа ел безам цар бале, вай латтар дола декхараш кхоачашде цар безам бале, тахан новкъостал долаш да царна, телевизор, интернета чу да, кхычахьа да, газеташта дукха материалаш я йоазонхошта хетаяь. Даьшка денз хьехархой болча нахах хьаяьннай Кхоартой Ӏашат ше. Цун да Ӏаьла 1929-гӀча шера хьалхара арахийцача гӀалгӀай хьехархой тоабан юкъе хиннав. ДӀахо дезал а школаца шоай никъ бийза, цун ларах хьабоагӀа. Таханарча дийнахьа йиълагӀа тӀехье я хьехархой болаш цун никъ дӀахьош. ГӀалгӀай метта хьал тоадари, мотт шаьрбеш цунца къахьегари цӀераш вай ювце, цига хьое еза Кхоартой Ӏашат. Иштта дикача хьехархой цӀерашта юкъе а, къоначарна меттел боккхагӀа болча хьехархошта а масал долаш хьайоагӀа из. Кхувш йоагӀа тӀехье боккхача наькъа тӀа йоаккхаш, царца къахьегаш даим къона а хьинаре а хила везалга тешал да Кхоартой Ӏашата вахара а, балха а никъ. Вай мехка Ӏилман а, хьехара а, дешара а даькъ тӀара хьал белгалтоалаш да цу тайпа нах вайна юкъе дукхагӀа хуле.